Gaya, ho gaya re, dekho, dekho, ho gaya. Abo tabuk thik wng. Hi guys. Hi guys, lamsugo norokno taisa ani kwtal vlog o. Hingke tini hingka ang ani mobile ni ani to tripod kwrwi. Ekdom yak bai rom romwi kosto wng suka, ekdom mobile rok nosto wng bai suka, tripod kwrwi ni bagwi yak bai romwi kisa khe bera o khaio, video khaio, ahai mamang. Hingke aboni bagwi ang ani bwkha o ingko tripod khaina hinwi chongkha ta, hingke rang bo kwrwi paimaya bwla, hingke yago swnamwi nasinai hinwi ang tini ongko swnamna nai tongo, ka toktani ko oboni buphangni ta. Hingke norok kisa nai tongdi ang bahai khe tripod swnamnai, choya sak nai tongdi, bahai khe swnamnai ang nai tongdi norok choya sak. Ani ongko, tamo gamung tokta oborok ready khaina tonjak do. Ready khai tonwi rijak ang. Hingke tabuk swnamna hin simi se baki. Hingke ang tabuk swnamnai. Bahai khe swnamnai ang kunu budi maya kudo. Tokhano ang swnamwi try khaina nai swnamwi. Ekdom kosto wng sugo video khainani, yak bai mobile romwi yak rok bai sugo. Hingke tai ingko mobile rok bo bai thango. Kwlai kwlai baio yak rok kwplai somoyo. Aboni bagwi ang swnamna hinwi tabuk ready khaisa kha ta. Bhagwan saimano swnamwi kisa kaham khe swnam manthung. Ang ready khaigana do. Ni ready khainai. Swkang khai ahai khainai. Oi. Khili bugana tabuk khe. Ayo, yago se tok de thang bwle. Thik khe tongdi, chup khe tongdi. Ang khili bugan. Ang khili bunai. Masa romnai tongna nang ta. Check khainai gana khai do. Test khainai gana. Tahaiko, tahaiko. Tahaiko mama. Erpore ang oro ahai khe khaina hinai. Ahai khe mobile berama jaga ta. Mobile berama jaga khaina hinai ang. Sikang, sikang. Tahaiko, tahaiko. Oi. Khadi. Khadi ang khili lagai gana sa. Kon. Sabung tungo? Ha? Kuai? Kore. Ta phale chung. Phal bale pa. Chung ojoni simi phal ya phale cha nai hiton. Arom khori kya? Kon kari? Yo. Kon kari? Mana tak tu? Samsi kaka. Kok bujiya se nung. Gundi ongkha kok khanaya. Oh. Ang tora lai thang. Hati thango. Iki patala khai sikang. Ya tong tong na khacho. Oi. Ko, o mobile tula, dai nai gana. Ko, ani new tripod. Ho gaya, ho gaya re, dekho, dekho, ho gaya. Abo tabuk thik wng sinai. Abono khe mothorwi ahai khe, ahai khe atkai khata mobile, atkai sinai tabuk khai. Wow. New tripod. Ting, ting, ting. Bahai na kha, naidi. Ne, ne, ne. Om bai ang tabuk video khai phunuknai norokno. Bahai o. Nini mwkhang phunuk de. Bahai color phuljak. Oise, oise, oise. Iko, ani new tripod. Ahai khe thepa khata, ahai khe daoi, ahai khe daoi. Obo kwlaina, kwlai atwi khe, ahai khe, ahai khe khai tongmani ta. Ahai khe khai tongmani. Video khai mankha tabuk khai. Ekdom yak mobile kwlai, moila rok nangwi display rok thangmai na naikha ani. Ahai khe khaikha hwnkhe kisa le khaimano iko. Ahai khe video khainai. Hingkai kisa hilik ta. Kisa mane mobile rok wngkojak hingke ba hilik tiro ta. Ang to waisa phano tripod rok ma twiya kho hingke ba hilik khe ma twi ta ang khai. Mobile phaising hilik ta. Tabuk se video khaina aram wngkha. Hi guys. Ani new tripod bai video khaio. Omo khe kisa tera tera hai khe nukjak bai. Guys, ang tabuk o ingko bai romwi video khai tongo. Norok video no chajak hwnkhe kisa like khai di, tai share khai rwdi bisi bisi khai, hwnkhe tai channel o tini no prothom hwnkhe subscribe bo kisa khai kwlang di, hwnkhe tai comment khai sadi ani o tripod swnammani video bahai nangjakha, comment khai sadi, hwnkhe aswkno. Guys, tabuk khai ani tripod bai ang vlog khaio. Hingkai twi tukuna nai tongo tabuk khai. Ani bwsai khai mwnwi tongo ani tripod kwtal nukbai. Pura tabuk se kwchal khe video rok khaimano, saka o khaibo khaimano nukmano. Ahai khe bo nugo, ahai khe bo thik khaimano. Kas rang tong tikha hwnkhe ang bo bazar ni kwtal painai mankha mung ta. Rang se kwrwi hwnkhe painani. Ani bagwi pai.